M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandiraninso mu programu ina ya Tilankhule na Ambuye, pamene tikupitiriza ulendo umene tidawuyamba pa tsiku la Phulusa, ulendo wa nyengo ya LENT. Monga ndinanena tsiku loyamba lija kuti chaka chino mutu wa kusinkhasinkha kwathu ndi praying for the church and praying for the country, kupempherera mpingo komanso kupempherera dziko. Ndipo tinanena kunena kuti ulendo wa nyengo ya LENT ndi ulendo wabwino, ulendo umene umatithandiza kuti tiyende pafupi ndi Mulungu, tikhale naye pafupi Ambuye Yesu, timudziwe Ambuye Yesu, osati kumudziwa mutu, intellectual knowledge of God kapena of Jesus, koma kumudziwa in truth, kumudziwa kwenikweni. Pajatu timakhala ndi makwerero awiri amene tingadziwire chinthu kapena munthu. Tilipo anthu ena timatha kukamba zabwino kwambiri za Mulungu eloquently, mwa ukachenjede, mwa ukadaulo, and yet sitikhulupirira zimene tikulankhulazo kapena sitidziwa amene tikumuyankhulayo. Choncho ponena kuti paja LENT chaka chino ndi kusintha kwathu, kuyamba ulendo watsopano, kuyamba ulendo opatana kwambiri ndi Ambuye Yesu Khristu. Tikufuna timutsitse Ambuye Yesu kuchoka mmutu abwere mu mtima, kumudziwa Ambuye Yesu Khristu in deed, kapena ndi zochitika kapena muzomuchitika. Choncho popitiriza programu yathu ya Tilankhule na Ambuye mu nyengo ino ya LENT, lero ndifuna kuti tiyambe kuona zizindikiro zosiyanasiyana zimene timagwiritsa ntchito mu nyengo ya LENT. Ndiyamba ndi chizindikiro chimene nanena chadzulo, chizindikiro cha Phulusa. Kodi Phulusa ndi chani? Kodi Phulusa limachokera kuti? Kodi Phulusa limatikumbutsa chani? Tidayamba nyengo ya LENT ndi kupaka Phulusa pamphumi pathu. Choyambirira, chizindikiro cha Mtanda chimene chidayambira pamutu pathu chimatanthauzanji? Poyamba chizindikiro cha Mtanda chimenechi chimatikumbutsa kuti ndife ndani. Chimatikumbutsa kuti ndi ubatizo wathu tidasanduka atsopano mwa Mulungu, ndipo ndife atsopano ndi Mulungu, kamba kuti tidalowa m'moyo wa Mulungu. Ubatizo umatilowetsa m'moyo mwa Mulungu. Baptism immerses us into the life of God. Ndi chifukwa chake timabatizidwa mu dzina la Mulungu mmodzi eni atatu, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Choncho ndi ubatizo tidalowa m'moyo wa Mulungu. Izinso tikoza kuzipeza tikabwerera m'mbuyo mu buku la Genesis, pamene Mulungu adanena kuti adalenga munthu wamwamuna ndi wamkazi in his image and likeness. Ndiye kuti adamulenga munthu mu chithunzi ndi chifaniziro chake. Ndi chifukwa ubatizo uja, chifukwa choti umafafaniza machimo, umatibweretsa back to the original state of life imene Mulungu adalenga nayo munthu kuti asadzafe, adzakhale chilichonse chimene akuchisowa, tchimo lija lisadabwere. Ubatizo potilowetsa moyo wa Mulungu umatibweretsanso into that original life, a life of communion with God, a life of communion with Jesus Christ. Moyo wokhala ndi Mulungu, moyo wophatana ndi Ambuye Yesu Khristu. Choncho poyamba potipaka Phulusa anatemba chizindikiro cha Mtanda kuti kumbutsa kuna kuti ngati Mkhristu you are supposed to live a life in which God is present. Umene okhala moyo mmene Mulungu alimo, osati moyo mmene mulibe Mulungu ayi. Kachiwiri, chizindikiro cha Mtanda chimatero kumbutsa kunena kuti pobatizidwa tidalowa mu mbumba ya eklesia, mpingo wa Mulungu. Mu mpingo mmenemu anthu amathandizana pochita zabwino. Mu mpingo mmenemu
tili makhawana ndi mulungu ndi anzathu moyo wa mulungu. Tikakumbukira zijatimati zizindikiro for the 4 marks of the church, imeneli 1 holy, catholic and apostolic. Mpingo umodzi, woyera, wapamalo ponse, wofumira kwa apostoli. So chizindikiro cha Mtanda chija chindikumbutsa kunena kuti ndikamakhala ngati Mkhristu sindimakhala pandekha. I live in communion with a community of faith. Ndimakhala mu umodzi ndi anzanga a chikhulupiriro chimodzi. Pajatu chikatolika chimatikumbutsa kunena kuti faith yathu timayipeza mu creed, kapena kuti chikhulupiriro chathu timachipeza mu ine ndimvera. Chifukwa ine ndimvera ndiye chikhulupiriro cha katolika, ndiye chikhulupiriro cha chikatolika. Ndi chizindikiro cha Mtanda chija potilowetsa pamene potikumbutsa kunena kuti ndife ambumba imodzi ya mulungu. Ikutikumbutsanso chinthu china, I have a duty towards my neighbor. Ndili ndi ntchito ndi m'bale wanga. Pajatu musawera Ambuye Yesu Khristu atafunsa kuti malamulo sewa tawafupikitsana Ambuye akuti chani nkhani ya malamulo. Adanena kuti ukonde mulungu ndi mtima wako wonse ndi zako zonse, kana ukonde mnzako monga mmene umadzikondera iwe mwini. Life of love, life of communion, life of togetherness ndi anzanga mchikhulupiriro. Ngakhale ena amene sakhulupirira, koma ngati ndi anthu, ine ngati Mkhristu ndine udindo kubweretsanso amene aja. Pajanso pena Ambuye Yesu adanena kuti ndilinso ndi nkhosa zina zimene sizili m'busa muno, koma zimene zonso ndifuna ndakazitenga kuti zibwere. So chizindikiro cha Mtanda chimene chikundikumbutsa kuti I share the faith with anzanga mu mpingo. I share the faith with anthu amene mpherana kandi nawo kumphakati, kandi nawo pa parish imodzi, kandi nawo ngati neighbor. Ndiyenera kuzindikira kuti ngati Mkhristu ndipo ngati munthu amene adanda chizindikiro cha Mtanda pamphumi pa tsiku la Phulusa, ineyo ndiyenera kukhala moyo wokondana ndi azinzanga, ndiyenera kukhala moyo wogwiriza ndi azinzanga. And this is the spirit of Lent. Cholinga kapena kuna kuti chimene moyo wathu wauzimu ufunafuna nthawi ino ya Lent ndi chimene chichikumene, kuti tizindikire kuti I have a neighbor, and ndipo neighbor wanga ndiyenera kumkonda ndi mtima wanga wonse ndi zanga zonse. Lent is meaningless if I don't journey together with my community in faith. Pajatu chipulumutso chathu ngakhale kuti mulungu amatitana alise payekha, koma ndi chipulumutso with others. That is why ndini ntchito kapena ulendo to bring others to Christ. Takumbukirani kandi bale wako Andrea atakumana ndi Mesiya anapita kwa Philip kapena Nathaniel kukamudza kuti tampeza tife Mesiya, and he brought him to Jesus, anambweretsa kwa Ambuye Yesu Khristu. So in the journey of Lent ya chaka chino, chizindikiro cha Mtanda ndikumbutsa kuti ndi ntchito kuti ndikokere anthu amene sakuchita bwino back to the fold. Ndiwathandize anthu amene mwina adasiya kupemphera back to the fold. Ndiwathandize anthu chifukwa cha mapemphero anga ndi moyo wanga wa Lent uno abwere adzidzimuke mu mtima mwawo ndipo amudziwenso Mulungu, and to live in communion with the community of faith, with the community of believers. So chizindikiro cha Mtanda chimene dapangira pa Phulusa chija ndangonenako zinthu ziwiri zokhazo. Chatikumbutsa kuna kuti we share the life of God. Mwa ife muli moyo wa Mulungu. Number 2, tidalowa mu ecclesia, mpingo wa Mulungu. Sitikhala tokha, we live in a community, we live in a communion. Ndi chifukwa chake nthawi ino ya Lent ndiyenera kukhala ndi concern ndi community yanga. Ngati anthu akulephera kugula fertilizer chifukwa cha bad policies of government, ine ndikuyenera kukhala mmodzi wothandiza kuchita zimenezo. And let's think about it. Tiganize ndithu mona mtima kuti kodi ena amene tikupanga zimene zizi sife akhristu amene, sife akatolika amene, kunena kuti we frustrate nthawi zina government policies, kapena a government amene to frustrate their own programs for selfish ends, chifukwa cha kudzikonda udyo yoweni. And yet amene akuchita zimenezo ndi akhristu, mwinanso ena akatolika kapena akhristu
amipingo ina. So Lent ine zithandiza kuti kwendikanena kuti journeying with my neighbor ndina kuchita iwo ndiuza kuti chani when I say journeying with my neighbor. Journeying with my neighbor ndimizi kuti kuchitapo kanthu pa zimene amene ndimakhala naye kapena amene ndimapemphera naye kapena anthu amene ndimakumana nawo kaya ndikuwadziwa kaya sindikuwadziwa kaya ndakatolika kapena sakatolika, koma anthu amene ajawo akuyenera kukhala ndi moyo wabwino, ayenera kukhala ndi moyo wokondwa osangalala. Mavuto ali apo koma ayenera kukhala moyo kuti chilichonse tofunikira ali nato. Ngati ndine Mkhristu and I'm not concerned about anzanga, then the journey of Lent ikhala yopanda ntchito. Ulendo wa Lent ukhala wopanda ntchito. Chifukwa it means sindikumvetsa the spirit behind. Chifukwa cha Ambuye Yesu Khristu analolera kusauka ndi kufa. It's because of us. The whole community. Amafuna kuti community ayipange reconcile ndi Mulungu wawo, ayipulumutse. And it's a journey that I have to undertake. Ndi ulendo umene inenso ndina kuutenga kuthandiza anthu ena kuti afike pafupi ndi Mulungu, amudziwe Mulungu. Akamudziwa Mulungu nawonso ayambe ulendo wokasintha, the journey of change. So Lent ya chaka chino ikutipatsa, it is incumbent on us now kuna kuti the Lent season of this year should help me transform myself, transform others, because ndimakhala Mkhristu chifukwa cha ena. Tikabwera mtengereja the African proverb ijamanena kuti I am because we are. Ine ndilipo chifukwa ife tilipo. Kutanthauza kunena kuti moyo wa Chikhristu umakhala chimodzimodzi. Chifukwa Ambuye Yesu Khristu pobwera pa dziko lapansi pano anapanga banja latsopano. Banja limene ndimene ine ndine tilili timakhalamo. So chizindikiro cha Mtanda chija chitithandize kuti kumbutsa kuti Lenten season is a journey of me but also with others. Is a time of transformation and change for me. Komanso ndi ena ine ndisinthe komanso ena ndi asinthe. Ndikafika pamenepa ndimakonda nyimbo ya anzathu achipani cha legio. Samati tugula legio anakamati achipani cha legio. Bambo wanga ine, my late father, anala legio. Ndipo tsiku lilonse amapemphera katena. Amayi anga chimodzimodzi ndi legio. Ndipo amapemphera so katena tsiku lilonse. Adakula pano koma unabegu tsiku lilonse she struggles to pray that prayer. Ndipo mpemphere mene amanena kuti ndiyere mu legio ndiyeretse ena. This prayer kapena nyimbo iyi simwe nokhala ya legio okhayi, yona khala nyimbo ya ife tonse a Kristo. Tiyere ife Lent ino komanso tiyeretse ena. Kodi ulendo umenewu ino wauyamba ndithu? Tipemphere. Mukhale nafe Ambuye Lent ino. Tigwireni dzanja, tizindikiritseni kuti ife tili chifukwa choti inu munatigula ndi magazi anu oyerayera pomwaza pa mtanda paja kuti ife tipeze chipulumutso mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.